हम हैं Arakan Rohingya Salvation Army, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Koksbazar elakar Ramu hoódde, Ramur hínti de asé, Mog bagir uwézzum bóli, Mog bagir deres ókkol. Saiyé. Bangladecór Koksbazar elakar Ramur hínti Arkanor címa loi Mog bagir deres ókkol, Mog bagir de asé uwézzum ókkol, 32 paket bóle. 32 paket óile dhoóñr dhoóñr paket ókkol. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalarai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó. Zeddúr bami zekále ere post zendán mui icára diyum. Yar bútore hodún mora tora de hoódde. Leká yiánor zoriya lagedde ín de asé Arkanor Mog mora ókkol. E mora hínor mutallek nizottú legedde. Arkanor maze hoódde Mog bagi ókkolor zulumor zoriya Arkanor maze manúic de asé nai fán ói giyói. Mane Arkanottú manúic fúrai giyé fán ói giyói. E Mog bagi e party zulumor zoriya. Óile cúrur gom zingor hotá ya, headline or hotá. Nizottú legedde, military zalem hókumot adde Mog bagi e partyr zulumor zoriya, ítara de asé dóri dóri bola zori, ítara de asé military gola, Mog bagir bútore Mog bagi dóri dóri bola zori de asé maincóre, hás gorí Rohingya ókkolore dóri dóri tarar military gola. Ar de asé, ar dhattú de asé, zai zulum ókkol gorá, ín boddac gorí no fari, Rohingya ókkol hoóde, Arkanottú hoóde neiliyóre Barmikká dei. Saiyé, military adde Mog bagir zulumor zoriya Rohingya ókkol Barmikká dei giyói. Buijjó né? Toi ehón, ar moto nizottú legedde, ehón hoóde Mog bagi e party ye bola zoriya hoóde ítara Mog bagi ókkole tarar military golar dóri yóre maincóre zai zulum ókkol gore dóri loi zar goi. De asé endilla gair kanuni de asé, ítarattú de asé sañda ókkol tuler. Endilla, endilla fottí din goron, endilla goronor zoriya, endilla zulum ókkol goronor zoriya, Címpiyane hoódde, Címpiyane Polowar elakar de asé, Cíng ókkolor uore yó e zai zulum yián de asé cúru goijjé. Ki hoiyé de buijjó né? Foila to Rohingyare de asé military adde Mog bagi zulum gorí decóttu bair gorí felaiyé, zulum gorí, buijjó né? Toi ehón Mog bagi e party ye ítara de asé bola zoriya, ó zendilla Rohingyare de asé ítara zulum goijjíl, e zulum yó de asé Arkanor de asé Mogor uore cúru goijjé. Ar Címpiyane Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Tará bola zori dóri dóri de asé Mog bagi de asé, ítara military golar bola zori de asé mara tara gorer, endilla sañda ókkol lor, endilla zai zulum ókkol de asé gorá cúru diyé hoçé, Címpiyane Polowar elakar maze, Cíng ókkolor uore cúru goijjé. Buijjó né? Toi endilla zulum goronor zoriya Arkanottú adde Címpiyanottú Cíng ókkol, Címpiyanottú de asé Cíng ókkol. Ar Arkanottú Mog ókkol. Buijjó né? Ar Rohingya ókkol, dai na hoóde Sangma ókkol, Sak hoóde Sak manúic, Sak lumiyu, Mung hoóde Mung lumiyu, Maramagiri hoóde Maramagiri, baade ar de asé Hindu ókkol. E koum zedún nam dóijje, iín bekkúnore hoóde endilla zai zulum ókkol hoóde e Mog bagi ókkole goronor zoriya, ítara hoóde family, family ókkol de asé decór bútottu hoóde mane dai zargoi. Iínor zulum tóri no fari, decór bútottu zai zargoi, hono zulum goródde Mog bagi ókkole saiyé. Toi nizottú hoódde abar, e Mog bagi iíne hoóde sañda ókkol luwa cúru diyé. Sañda gorá cúru diyé. Hoóde al zomin táile, al zominottú, endilla gór táile górottú, saikel ókkol táile saikelottu, endilla de asé, inzafu hoóde, thatthittú de hoóde. Thatthittú de, ítara de asé sañda ókkol gorér. Endilla Poluwar maze de asé, endilla gorónor zoriya, Poluwattú Cíng ókkol hoóde dái daiyóre zargói. Ar dáite yó, dáite yó hoóde ekzonottú 10 lokkó thiañ óite loi 28 lokkó thiañ foijjonto Mog bagi ókkol lor. Tará dhattú zulum gorér, baade zulum sói no fare, dáile giyó, dáibar cóto ítara de asé ekzonottú 10 lak óite 28 lak óite edún odún thiañ ókkol tarattú lor, en hoór. Toi nizottú hoódde hondilla, te Arkanor maze e Mog bagi ókkole ki koumore de asé cánti dilaibálla saádde, koumor torokki, Arkanor torokki goríbálla saádde, náki de asé Arkanottú de asé e koum manúic de asé, insán fúraibálla bóli, ítara ham ín gorédde hoóde endilla ekkán sual foida. Eén hoiré leikké de, buijjó né? Ki hotá hoitó saidde Rohingya ókkol? Borma hotá to ekkán de asé, word asé uwá. သူတကာ ငါတလှည့်၊ သူတကာ ငါတလှည့်. Tui emmotto, añí emmotto. Tolla eddin, Alla eddin, añárar hotá me hoódiri. Buzóne? Toi ehón yar age MLA adde Moge miliyóre Rohingyare zulum goijjé. Rohingya óilde komzur koum. Rohingya bodola loi no fare. Toi Rohingya loi no faille yó, Allar torfóttu inor uore aiyóre asmani gozob foijjé de, iya, iya. Hotá yián añáre leikké de, buzó né? Allar torfóttu ai inor uore gozob foijjé de. Mog bagi ókkole hoóde e ze zulum, zendilla zulum ókkol goré, yar age Rohingyare goijjíl de endilla hoóde. Bola zuri dóri dóri military golar, sanda lor, dine óile mare dóri loi zar goi. E thattittu do sanda lor hoóde. Al zobinottu, górottu, endilla saikel táile saikelottu, hamma inda bo hoóde, e giya thatti, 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 thattittu do sanda lor hoóde. Dine óile dar goi. Daibar cóto ende dai no farer. Buijjó né? Daibar cómot ezonottu 10 lak tiañ dóri tiañ diya foribó. 10 lak óite 20, 8 lak tiañ foijjonto diya foribó. Toi dai faribi, noóile dai no faribi. Buijjó né? Tóile iín buzá foredde, Rohingyare tará mili zuli zulum goijjíl de uwá. Buijjó né? Genocide goijjé de. Iín Allar torfóttu tarár uore gozob ai foijjé de. Toi nizottu hoódde, Arkanor maze iín, e Mog bagi ókkol ki cánti dibálla gorédde? Arkanor torokki lla gorédde? Náki Arkanor zobinottu maincóre fúrai feledde? Ei Arkanor maze ehón manúic nái fán ói giyé goi. Eén hoódde, hotá buijjó né? Iín óiye de, ei Buddhist inor uore Allar asmani gozob ókkol, ó Rohingya ókkol. Allar rahámottu háli no óiyo. Allar rahámottu háli no óiyo bazi ókkol. Añára Rohingya koum musolman. Allaye diyé de yián duniyar maze sobse boro niyamot. Añára musolman. Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, nizor hókolla nizore goijjé de zulumolla. Añára zodi kucíc goille Allaye yiánor maze ham fura goribo incállah biiznillah. Yiánor uore añára ekkin biccác rakkúm. Allaye bekkúnor hókkan buzí hókkan goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Koladai Media News Group or murubbi ól? Acá gorí bála asó buli hoiyóre. Sabah al khair murubbi ain. Yián to ekkán 1 minit 57 sekend ekkán 24 News Group or de asé ekkán hóbor. Eçé te buzór, eçé, Bangali hotá hoór de asé, hás gorí Sitinga zuban hoódde, onora clip gulin bútore fúniba. Mamela yián óiye de, Bangladecór Koksbazar elakar Ramu hoódde, Ramur hínti de asé, Mog bagir uwézum buli, Mog bagir deres ókkol. Saiyé. Bangladecór Koksbazar elakar Ramur hínti Arkanor címa loi Mog bagir deres ókkol, Mog bagir de asé uwézum ókkol, 32 paket bule. 32 paket óile iín dhoóñr dhoóñr paket ókkol. Ei trak furaiya, hoón trak de hoóra. Te iín 32 paket Mog bagir uwézum loi uddúa tin zon manúic fúañti dórat foijjé buli hoiyóre Bangladecór midiyar torfóttu de asé, iín de asé, publish goijjé de hóbor yián en hoódde. Ó Rohingya ókkol, ebar buzó. Iín gaga Bangladeci né náki Rohingya, yián honó eçé clear no goré. Añár kéyale címantor elaka maze zedún mamela yar age óiye, ar ódde dekír, eçé hámaká Bangladeci Bangali báiyain ó sáñt táke, añárar Rohingya báiyain ó sáñt táke. Rohingya iín ó Mog bagi, Mog bagi Rohingya uwá. Mog bagi mera há Rohingya. Iín añí fárai hoiddé no, malumat yián onora añára bekkúnottu asé. Ze duggún Mog bagire sása mana der, hámaká Bangali báiyain ó asé, Rohingya Mog bagi ó asé muáte. Hás gorí kemottu beci asé. Beci dhoóñr afsusor hotá, wallahil azim. Ar beci dhoóñr gairotor hotá yó. Añára eçé Bangladecór maze thammur tole súnak gane eçé añára kéla háite faiccí de no. Eçé añára eçé hóor gorór maze zamai beraite faiccí de no to. Añára to bekkúnottu kéyal gorá foribó. Mog ziínoré añára yá hámayet gorí, Mog bagi híine añáráre genocide goijjé de, genocide, genocide or maáni onora buzó goi. Genocide maáni ki? Genocide maáni mara háille maille genocide no. Iín ar bout dhilla, iín hoité uddá muckil. Buijjón, héndilla zulum gorí re Rohingyare thammur tole gorí diyé de aijja 8 bosór e Mog iíne. Buijjó né? Eçé añára hóor bari zamai beraite faiccí de no to. Duniyai eder añára hái hái edde asé, háiya nasom, soraiya fal hoó de uwá, Gousul Azam Maijbandal hoó de né? Añára endilla goille, iín añárar de asé, Allar niyamotor de asé, nacukur goijjé banaibo. Buijjó né? Allar nobi uddúa kuffar ókkol zulum bordac gorí no fari Mokkattú Modina Corif hijrot gorí re, Allar nobittú mone hoiyé de no. Nizor wotonore sári re Modinat zaibolla mone hoiyé de no. Buijjó né? Kuffar ókkol zulum bordac gorí no fari Allaye hoó de hijrot goró. Allar hukum loi re, Rosul sallallahu alaihi wasallame Mokkattú Modina Corif hijrot gorí Modinattú tíyaiyóre, buijjó né, Modinattú táki Mokkare foto goijjé de. Ó musolman ókkol, ó Rohingya ókkol, añára hé nobir ummot. Añára hé nobir ummot. Zinis yián fura Rohingya no, Fura duniyar musolmanor uore foroz, hotá buijjó né? Ó Rohingya ókkol, añára de ende musolman dawa gorír. Din Islame ki hoiyé, híinore study gorí goi. Wokto ibár maze añárattú híinore study goríbolla basan. Internet or wokto báiyain. Honikkattú buzá no fore. En duwa oñl ekká gutá maile mottor fúnt gil tuáñttú ziyán mone hoó yían lame gai. Buzí fare, hotá buijjó né? Oinno zuban no buzíle buzí de maincóttu cúndor gorí buzáile ógoi. Añára eçé tambu tole kéla háito aiccí no to. Allaye añáráre yían niyamot diyé de yían buzó. Tambu óile tambu. Híyotta aiyóre Arkanore azad goríbar kéyal goró. Ettú uikká uikká dáibolla kéyal no goijjó. Dáibolla kéyal gorídde tuñí nize yó toba óiba, tuáñr aiyér de nosol nosol toba óibo, tuáñr fura Rohingya koumor ekkán mustokbol asé de yían toba óibo. Yían kiyá raikkó hotá buijjó né? Rohingya musolman de tola hoóidde. Buijjó né mor báiyain, añára ende musolman hoi dawa goille no óibo. Añára din Islam dórmo mani de. Hoóñtte añár bafdada hoó de din Islam accíl de, endilla ói giyé añárattú mamela ba. Kissá dilla ói giyé goi. Añár bafdada musolman hísabe añí musolman dawa gorí de endilla ói zagói, lekin musolmane ki hoiyé? Din Islame ki hoiyé? Allaye Allar nobire ki amor goijjé? Yían musolmanor uore, fura duniyar musolmanor uore yían ki? Yían añárattú inore study gorí buzíyore e mozin añárattú ham gorí za foribó. Bana musolman hoi dawa goille no óibo. Din Islame ki hoiyé añárattú yían study gorí, yían mozin za foribó. Wokto óiba, hás gorí ehón Rohingyar uore aiyóre moiccé gai, yían buijjó né? Ar lamba no hoiyum, fúnte osubida ói zaiboi. Allaye bekkúnore hókkan buzí hók ham goríbolla Allaye toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.